käima, kellel on kett peal, kellel ei ole ketti peal. Igal juhul paras seda pudru. Aga loodame, et need, kes seal on, et soovitakse soojalt ikkagi aia näha minna. Okei, siin ei ka lõhke ja Thank you.
Ja siis toovis oma kus teie
küll aga on siis Siim Vaider viisi positsioon ilmselge ja neljarattaliste klassis siis no ütleme nii, et mõned aastat tagasi rahvaskord Ja nagu siis juures olevalt kõigilt näha on, on meie 85. Sõit alanud ja nagu ka juures olevalt helitaustalt kuulda on, siis järjest vähemaks seda jääb, sest et jälle üks kõlar on ilmselgelt üles öelnud selles, selles ebameeldivas ilmas meil, aga 85. Esimene sõit oli meil siis selline, et võitis selle Don Erik Laane. Siis Johannes Nermanni ja Markus Normaku ees ja nüüd esimesed ringile on ilmes just, et on Johannes Nermanni lõutame atarves ja ta oli siin esimese plateau peal natuke aga külini maas aga siis Ei jaksa.